Jadi Manda nak nyicip mobil wong kayo dulu, eh. Lantak kan mobil baru, jadi Manda nak nyoba. Mari tak jingok, Mak. Wah, kalau mobil wong kayo, eh, bisa dibuka. Menggengkel, Mak. Ini, Mak. Ini, Mak. Kita nyoba mobil wong kayo, eh, hari ini. Coba, eh. Dipuji tidak terbang, dihina tidak tumbang, dibenci makin terang, gak peduli mulut orang. Welcome 2026, Menyala Queen. Nah, ini juga mantap nak info ini. Lebaran di Manda Cake ini sudah buka. Nah, ini dio nah, kue anggon, kue yang berkualitas, kue yang lemak, itu di Manda Cake. Kamu jingok, eh. Kuningnyo ini bener-bener kuning telok, jugo bener-bener deh, jingok bagus nian kan. Jingok jugo ado prunes nih pocoknyo. Lapisannyo jugo rapi. Di lapisannyo ini, setiap lapisannyo ini ado prunes jugo idak di pocoknyo be, kamu jingok. Bener-bener kue anggon berkualitas. Atau lagi ya ini nah, kue anggon. Kue anggon wong Palembang, wong kayo lamo, duit banyak, utang dak katik. Nah, ini dio. Nah, ini 8 jam. Jadi bisa di-mix nih. Satu loyang bisa di-mix samo lapis prunes samo 8 jam. Yang masaknyo tuh selamo 8 jam. Ini dio nah. Kue kalau misal ini, kalau di kerajaan-kerajaan ini kue kerajaan nih, kue anggon, kue rajo-rajo Palembang. Nah, kamu jingok nah. Berkualitas dan juga harganya juga terjangkau kalau di Manda Cake ini, sesuai dengan worth it lah, sesuai dengan harga, sesuai dengan raso. Jadi kamu dak bakal rugi kalau makan kue Manda Cake nih. Setahun sekali juga belilah kue yang berkualitas, anggon, memang punyo wong Palembang nian. Rasonyo idak ecek-ecek, pokoknyo lemak kamu, berkualitas, pokoknyo wajib dibeli nih kue Manda Cake untuk lebaran nih. Nah, Manda Cake nih idak jual kehaluan, kamu jingok nah. Nah, ngiler dak? Ngiler dak? Eh, ini kalau wantok nih ngiler ini, walaupun makannyo tiap hari kalau wantok nih, tapi tetap idak bikin, pokoknyo lemak lah, nagih, bikin nagih. Kalau sekali dipotong kue Manda Cake nih masuk mulut, pengen lagi, pengen lagi, kamu cubo kelah. Buruan sebelum close order.